Tibramothani tangphangrokni phaisingte rega samung khlayawi tongnani te samungni rang rijakyahani sajakmabai Tibramothani phaising khabai lejak amchani lukurok Patimung Jombu Panchayat Junglungwak amsai rega tangui tongnai rokni khukti saimanka Lukurok rega samung tangui tongmani jorawano Tibramothani dolsa phaye borokni samung mothagui nogo thangnani bagui sapai jago amba haike sapai jakmabai melang chalaijak rega tangui tongnai rok Sigango Tibramothano khapurui Tibramothani phasingtino ADC amsai ganagai hamkare phaine Tibrasa dofani hamkrai engnai hini wansugui buth ruwei kuplai khlai remani ulo kami amchani lukurokni no samung ajina lama sekjagai tongmabai khabai leijak tei ADC chongmari kuplai engmani jora kisani bisingono bebak slai jagai borokni phan phunugui tongo hungke phaide bidan sobani chongmari kuplai engmani ulo borokni tamo phan phunukno hne wansugui kha bailai koktuma thumnai rokni buskango koklam narok laikha Pramo thasong phaigi oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthag phaigi gobono sung lebar rok je rega tang nai rok nu sung borok no hu rok la ta bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so om ta ke hung ke sung le ta bo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khaigi bu do we borok no edisio nar ro la ha bosi borok sung no edisio kisa nar ma ba si rega tangmani tabo hungke tagjora to bidan sabha to dabrok songna IPF songna hungke borong tabo ke samung khairo koposi ta khaidi pusok di phungke sungbono jol hata alka samung khunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang nai toma samung khaine oro samung khaiga nangya thok om ta haike borok bangma khaiwi buani ro kisa chung phailayu rangburo ya te ma tangya janjan ko thanglai di sok di hi Bukuk mo bo ponte ni bisingo samung rega samung solemani Jambu Panchayat Junglungwak Engke tabo public rok je lebar rok je rajano bisas khlayu Tibramothano bud rokha tabo ni rok ni bising lebar rok tomaro hin kok salai tongkha ba Jongba tamahi sanai ba Tibramothano hajagui budawi oro edisio asungna ba si omta haibuino buani togani sobano batanai pu sobano ba songnai pu no khungsa butu ke kok salai ge je mothani hi lagi leader rok omo je kotor hi huma haibo ta hai hine roksi buani togani dabrong mot dabrong ni hine rono bu yak tuk ta sonai pu songnai pu omta ke si hungui sawi tongko ba jongba borong no bahai ke hajagui te budoma sinai ba kiri gi sima osong sinai ka omta hai kok dagai pha phunungnai bui kuri sungle kuri borok je phano samung khairla ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawisi rang phaike si bobaisi sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok bono si ta tang di muthak di sok de omta hai ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi char maya hungke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kuri di kuri bahai ke kuri borok rok thangnai omta hai ke sungke simi thalai ma tong omta hai ke bu dowi edisi rogui thangla ha hungke borok te bu khom tangnai borok masa no borok bu nai ha tok nai ha nong soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi wa narungma ba si borok busu bu khom tang tongu bidan sabha rogo narungma ha hungke borok belai nosto khaini ha hani bangai ni kiri wi singte borok no habo hajak ra ya khasine ni hajak phane katai ma thangsinai borok no asamalia bud borok ranglia mangsinai engke bukuk lukurok ni thani bole dama kok sarani musuk lukurok ni thani ba toma kasarwani musungnai omta he edisio Tibramothha hi boot pass khaigi edisino kisanarungma baisi borok usuk thui hor tungjagui bsago kono tui pha phairowui buino buani togani rega samung khaima rokno muthagui rangri sobaronai soknai omta haike mukhang kasa khaigi je borok brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagui tongo hungko ba te Tibramothha songno hajagui budoni musugu chini bubagrano hajagui budoni musuk phano omta haiboni samung khaine rokle pha sengjapur pasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagui bono mari phenai hi sagani musuka hamba Jotono champion ni mahanya asuk kelayan ke jotono dedication discipline on koki
ai sakit senna, tabo panas suruh aku.